Haino hai nogo kebo kwrwi sani sep naharwi nokni manwi khwnwi tei 30,000 cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Omorpur Gobindo Tila amchaio. Abohai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi nokni nokphang saka lai thangnai horo borok phataro thangjak tongmani hwnwi. Abohai jorano sikokrokni bodol habwi nok bisingo tongmani manwi khwnwino khobwi rang twlangwi thangmani koktwma. Paithago patimungno twi police rokno rohorjakha koktwma. হ্যাঁ। তারপরে সকালবেলা 4টার দিকে আইছি, আইয়া দেখি দরজা, এই ঘরের দরজা তালা ভাঙা, আর এই ঘরে তো তালা আছে, পিছের দিকে যাইয়া দেখি এদিকে দরজা ভাঙিয়া ঘরে ঢুকছে। ঢুকে সেরে এই সব লুটপাট করছে, টাকা পয়সা নিছে। কত টাকা নিছে? আর দোকানের টাকা ছিল 30,000, আর তাই ব্যবহার ছিল মনে হয় 700 টাকার মতন। তার মানিব্যাগও 700 টাকার মতন। গয়নাগাটি? গয়নাগাটি নিছে নি? গয়নাগাটি পাইছে না, বিয়াত দিছে কে গয়নাগাটি দিয়া। আর কি? রূপার নিছে 4 ভরি। 4 ভরির উপরে নিছে। আর কি কি নিছে? আর একটা মিক্সার মেশিন নিছে, বেবি ডল নিছে, টাকার ব্যাগ দিছে। এখন তো আর লাগছে না, এখন আর কইতাম পারি না কিতা কিতা, তাই রেডমিড সিসছে। ঘটনাটা কোন জায়গাতে হইছে? জায়গাটার নাম কি? আপনার নাম কি? মলিনা দাস। Yang tei khaksa phaising Omorpur police ni bwkhaktwi saklaimung rwjakha. Omorpur ni Boisakhi mela wngwi tongmani joraono nok bukcha yakarwi ta tonidi hwnwi. Bureau Report, Chini Khorang.